Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barka nda hunkuna cine, araŋ barka ka iri ka care kubay iri wane video izo ra. Insha Allah day araŋ wane ɲa fo sina no, Ayuba Al-Mustafa. Insha Allah day iri wane hunkuna video izo ra, da iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga hin ga te ga araŋ wane foto dake araŋ wane keyboard boŋ ga boorandi sanda mate kaŋ araŋ ga ba da. Insha Allah day sanda mate kaŋ ni di za title boŋ din, za ni di foto din kaŋ ga dake a boŋ, insha Allah day hunkuna iri ga cabe ni se mate kaŋ ni ga ni foto dake za haywa boŋ, keyboard boŋ, kaŋ ga naŋ a ma boori, wala mo binde mate kaŋ ni ga ni keyboard kuukandi, kaŋ ga naŋ a ma koy beene sanda mate kaŋ iri n'a ci araŋ se da. Insha Allah day iri wane video izo ra iri ga cabe araŋ se mate kaŋ ni ga ni foto dake ni keyboard boŋ. Ni ma gana iri wane video izo ra, ni ma du ga di mate no ni te ga wane wo te. Amma hala iri ga koy sintin iri wane video ra, iri ga alfarma ŋwaaray ni ga day ni mana kar iri se abonné, ni ma abonné kar iri se. Ni ma zanji haro mo sambu iri se. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video ize taji fo dake YouTube borey mo ga kande araŋ se kaŋ mate ni ma no lokaci kulu. Insha Allah day ni ma si dinya mo, ni ma daŋ iri se like, wo-din no ga iri video izo no gaabi, wo-din no ga iri mo no gaabi kaŋ ga naŋ iri ma du video ize boobo yaŋ ga daŋ araŋ se YouTube channel wane wo ra, kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day iri ga ni koy sintin wane video wo ra, araŋ ma si dinya, araŋ wane ɲa fo sina no, Ayuba Al-Mustafa, kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day iri ma koy sintin wane video wo. To, insha Allah day, sanda mate kaŋ araŋ go ga di mo ba ya-cine, iri ma furo nangu kaŋ day ga hin ga keyboard hantum, sanda mate kaŋ iri n'a ci araŋ se banda ka da. Insha Allah day, iri ma furo iri WhatsApp ra, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine. Insha Allah day, da iri furo WhatsApp ra ya-cine, iri furo lamba ra ya wo, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo day. To, insha Allah day, araŋ ga di keyboard nga ne, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine, sanda mate kaŋ iri n'a ci araŋ se. Sanda mate kaŋ iri n'a ci araŋ se ya-cine day, insha Allah day, sanda nga ne keyboard. Nga ne, sanda mate kaŋ araŋ go ga di, amma a me ne. Insha Allah day, sanda mate kaŋ araŋ go ga di, nga ne keyboard, nga ne, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo day. Day, ni ma kar ga furo nango settings, nangu kaŋ ni settings, ni hay settings, hay alhaalo nda, insha Allah day. Day ni ma guna nango foto daŋyaŋo, nga no iri ga cabe ni se. Foto daŋyaŋo do, insha Allah day, day ni ma guna nango kaŋ i na hayo jeeri wo day. Day, insha Allah day, da ni furo noodin, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, insha Allah day, da ni furo noodin ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga fonnay wo day. I ne ni ma sambu ni se foto, ni ma sambu foto kaŋ ni ga ba ni ma daŋ. Insha Allah day, ni ma kar plus wo boŋ ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di plus wo din boŋ, ni na kar ya-cine, ni ma ye banda. Sanda mate kaŋ ni na plus wo boŋ kar wo day. Plus wane wo kaŋ ni go ga di nango wo. Insha Allah day, da ni na boŋ kar ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Da ni na boŋ kar ya-cine, ni ga di kaŋ ni se i ga ne ni ma sambu foto kaŋ ni ga ba ni ma daŋ. Misali, ma ne ni ma sambu ura kala wo daŋ ya-cine mate kaŋ ni go ga di ya wo day. To, insha Allah day, iri ga ne ni ma sambu nangu kaŋ ma iri ga ba ma furo. Da ni sambu ya-cine, ni ga di nango nangu kaŋ i na say izo hantum, i hantum next. Ni di nango mate kaŋ ni go ga di ya-cine neewo. Insha Allah day, da ni na boŋ kar ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day. Da ni na kar ya-cine, insha Allah day, ni ga di nango mate kaŋ i kande ya-cine. Ni ga di, i ne ni se ni ma guna nango. Neewo nangu kaŋ haywa wo go. Nangu kaŋ hayo go, insha Allah day, da ni ga ba a ma te kubay gumo, wala mo binde ni ga ba a ma te kwaaray gumo. To, insha Allah day, da ni na candi, noodin no ni ga hin ga kwaara tonton, ni ga di, da ni na candi ya-cine, ni ga di kaŋ cira go tonton, ya-cine a te kwaaray. Ni ga di mo, da ni na zabu, ya-cine a go ga zabu. To, insha Allah day, wo-din nga no ni ga hin furo koy. Insha Allah day, da ni na dake a boŋ ya-cine, sanda mate kaŋ misali, ni ma zabu kayna. To, da ni na kar ya-cine, insha Allah day, ni ga di nango ganda, nangu kaŋ i na hayo wo hantum. Nangu kaŋ say izo go ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Insha Allah day, da ni na boŋ kar wo, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. To, insha Allah day, da ni na kar ya-cine, sanda mate kaŋ ni ga di nga ne, ni ga di nga ne ay kande araŋ se. To, insha Allah, hay fo go no kaŋ iri ba ay ma cabe araŋ se nango. To, wane wo kaŋ ni go ga di wo, kaŋ a go diyante ya-cine cine, insha Allah day. To, hayo izey wo, jeeri-jeeri izey wo kaŋ ni go ga di, da ni ga kar, hayo izey wo kaŋ go i boŋ wo. To, insha Allah, da ni na kar hantum izo hinne no, kaŋ manti ni na tombi-tombi izey dumi ka, sanda mate kaŋ misali ya-cine, ma ne ni ma kar ga cabe araŋ se. Da ni na kar ga daabu ya-cine, ni ga di nango kaŋ feerante no a go, da ni na daabu ya-cine. To, da ni na daabu ya-cine, araŋ ga di kaŋ sohõ hantum izey koonu no go no, kaŋ manti nda hayo izey din go no yaŋ wo. Sohõ, insha Allah day, iri ma feeri ga cabe araŋ se. To, da ni na feeri ya-cine, araŋ ga di kaŋ hayo izey din fo kaŋ a ga tonton hantumay, kaŋ manti nda hantumay koonu. Insha Allah day, boro no ga suuban no kaŋ ga kaanu ni se. Misali day, iri ma daabu. Zama iri wo ne, nga ni ga ba. Insha Allah day, da ni na kar ga ban day, ni ma guna nango, nangu kaŋ i na boogu izo ra day, ni ma noodin kar. Sanda mate kaŋ ni go ga di misali ya wo. Inshallah day da ni na kar ya-cine ni ga di nga ne sohõ a ka, a kaara boŋ, sanda mate kaŋ ni go ga di wo, ni di nga ne hari ma ye banda. To, inshallah day ni ga di kaŋ da ni na kar, ni ga di kaŋ fota din kaŋ iri dake din kuleero nga no go a boŋ ya-cine. Sanda mate kaŋ misali day ba boro foto no iri sambu ga daŋ ya-cine. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni di nga ne sohõ iri na boro fo foto daŋ, amma ay si ba boŋ. Inshallah day sanda mate kaŋ ni di iri na fotey daŋ ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di wo day. To, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, inshallah day yaadin no nga no ni ga te foto dake a boŋ. To, inshallah iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga haywo mo, nangu kaŋ araŋ ga hin ga te ga haywa mo kuukandi, kaŋ ga naŋ a ma koy beene gumo, sanda mate kaŋ misali iri ga ci araŋ se da. To, inshallah da ni furo a ra ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di wo, sanda mate kaŋ iri jin ga furo jina. Da ni ma guna nango nangu kaŋ i na fotey hayo daŋ booli ma alhaali yaŋ day sohõ nda nin. Inshallah day da ni furo no, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, nangu kaŋ iri na jeeri wo, ni ga di nango kaŋ sanno barmay yaŋo do, nangu kaŋ boro ga hin ga ciine fo sambu ga dake a boŋ. Inshallah ni ga di a go noodin. To, nango hinkanta ni ga di, a hinkanta ni ga di kaŋ boro ga hin ga daŋ booli ma alhaalo dake alhaali jina din. To, inshallah day da ni furo noodin, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, iri ma furo noodin. To, da ni furo ya-cine, inshallah day ni ga di i kande ni se hayo wo ne, ni ga ni ma diyandi ya-cine. Sanda mate kaŋ ni go ga di beene sintina wane, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day. To, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di yaadin cine day, ni ma ka boŋ kayra ya-cine ga fatta. Da ni na boŋ kar hala a feeri ya wo. To, inshallah day da ni na boŋ kar hala a feeri ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di wo, ni ga di nga ne din jina buwanta no a go wane wo. Ni ga di kaŋ jina buwanta no a go, sohõ iri na kar ga diyandi. To, inshallah day iri ma fatta ga cabe araŋ se. Araŋ ga di kaŋ sohõ haywa a boŋ ku gumo, a koy beene gumo. To, inshallah day sanda mate kaŋ iri ci araŋ se da, ni ga di kaŋ a boŋ ku gumo, a koy beene gumo. Jina a ga te danga day sanda batama ra alhaali cine no a go. A ga te day sanda batama ra alhaali cine no a go. Sanda batama alhaali cine no a go, amma sohõ ni ga di kaŋ da ni na kar a ga koy beene gumo. Inshallah day ni ga di sohõ nga ne a ga ka hala batama ra. To, wane wo nga no ni ga sambu nga fonda ga ni keyboard kuukandi, nga taalam mate kaŋ cine no ni ga ba, inshallah day sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se da. Ni di, inshallah, wo-din, ni di nga ne, nga no keyboard boobandi ya-cine. Ni di wo-ne ga mo boro ga hagga di lambayzey ga boori kaŋ manti nda sanda afo yaŋ duma. To, inshallah day nango ni to video izo me, da ni ma video izo kaanu, ni ma si dinya ni ma daŋ iri se like, ni ma abonné kar iri se. Wo-din no ga naŋ waato kaŋ iri na video ize taji dake YouTube, borey mo kande araŋ se kaŋ manti ni ma load kulu. To, inshallah day nango ni ga ne araŋ se, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.